Ada kayo, ada tayon kakapsat, nga umay akikinablaw. Ada kami, ada tayon ti sibay ti Espiritu amang idalan kada tayo. Ketunggal maysa ada intugot na kablaaw ken himno ken taraon espiritual para burkapsat nga inkainawat usarem ket di ka paglatyen. Ti aldaw agsasarak ana sa pati tao amang sabet baon iti Apo. Ketal na ti agari ti puso tunggal may sakit intay mangeg ti balaag kada tayo. Ketunggal maysa ada intugot na kablaaw ken himno ken taraon espiritual para burkapsat nga inkainawat usarem ket di ka paglatyen. Aptal na iti tugaw, iti ada ayat na adungeket imay agadal. Ti sao amang egna mangbisibisken kwa na akas latudo asagip sepenti kararua. Ketunggal maysa ada intugot na kablaaw ken himno ken taraon espiritual para burkapsat nga inkainawat usarem ket di ka paglatyen. No malpas ti aramid itinaganti Apo anyaman nga aldaw ken tiempo. Saan nga kilo ti Dios alipaten at anus impakitayo itinagan na ti ayat yo. Ketunggal maysa ada intugot na kablaaw ken himno ken taraon espiritual para burkapsat nga inkainawat usarem ket di ka paglatyen. Usarem ket di ka paglatyen.